Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal ceramah ini, saya akan membacakan taksira barasanji yang berterjemahkan bahasa Bugis, yaitu pasal terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase namaserro pamasei lao ri sininna atanna koritu. Al-jannatu wa na'imuha saddun liman yusallim wa yusallim wa yubarik alaih. Naiya surugae enrengnge pappenyamengnge, upepa-upepa nappunnai to engkae massalawa enrengnge mappabbarakka lao ri Nabikka Muhammad to nasserre pammase nennia asalamakeng. Attirillahumma qabrahul karim bi arfin sasim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaih. E Puang, akkamaseki enrengnge appassalamaki lao ri Nabikka Muhammad to nasserre pammase nennia asalamakeng. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Engkai mennanro Nabikka Muhammad to matanre siri enrengnge maraja appakatuna ale. Alena mato jejei sandala'na, alena mato teppangngi kape'na pakeanna, alena mato perrai dadinna susunna bembala'na. Enrengnge Nabikkeng engka matoi natettengeng lise bolana koritu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira." Qala ta'ala fi kitabihil karim, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadhira." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istum liutammima makarimal akhlak." Wa qala aidan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma samaktum bihima kitaballah wa sunnata rasulah." Yang saya hormati anggota dewan yang sempat hadir, yang saya hormati Bapak Kepala Desa, yang saya hormati para petugas syara, yang saya hormati dan saya muliakan PCNU Ansar NU Kabupaten Sidenreng Rappang, kebetulan yang membacakan Al-Quran tadi ialah istrinya. Yang saya hormati dan saya muliakan dan saya banggakan para petugas syara, imam masjid, engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Taksira barasanji yang saya bacakan tadi, yaitu pasal terakhir. Nabitta matanre siri, nennia maraja appakatuna ale. Alena mato jai sandala'na, alena mato teppangngi kape'na pakeanna, alena mato perrai susunna bembala'na, enrengnge Nabi Muhammad natettengeng mato lise bolana. Intinya, syadidal haya'i. Jadi makanya dari itu, sesuai dengan bisikan daripada panitia, nanti pada saat pengambilan telur, saya akan turun di bawah berdoa. Iyapa matu mappammula, nappaki maccabu. Jadi nigi-nigi tau depa napura ka ucabu tello ciddi na maddappana, berarti rogini mammaulu. Nasaba itu mammaulu engka bura loka tettong. Magi ro bura lokae, ternyata batang pisang itu semakin dikupas, pene ilelle, pene malempui. Makkeda baja sangadie, narekko mancaji punggawako, pusipai pada batang lokae malempu. Makkedai pepatana ogie, filosofi batang pisang, tetto batoko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, mutettong indo ambo tammappasilengeng, mupusipai sipa'na wae, nale mariawae, namaledde nakkiguna sininna ripancajie. Filosofi pertama, batang pisang. Kenapa ada telur yang digantung? Menurut orang tua dulu, itu naseng tello'e duang rupai, au mate lampuni. Nasuruni cinampa mabbicara. Ya. Jadi mereka maloppo mo saddanna paccaramae. Yang penting jamaah tenang mendengarkan. Insya Allah, narekko pajana matu, nottona, cappu'ni mele cerita. Tello, itu tello'e engka salakana, engka lawanna. Uppanna-uppanna engka tello iruntu, siruntu'i iyaro mapute sibawa macella'e, ritella'i tello amporo. Makanya terpisah, maka de tu rupa tauwe harus bersatu hati, agi-agi napau, iyatona tu pangkaukenna. Nigi-nigi tau sisalai adanna sibawa pangkaukenna, ritella'i tau amporo pada tello'e. Jadi usahakan matu, siseppi pakkuli makkada aturanna matu, dibawa nanti saya berdoa, pura pa maccabu tello nappa tacabu satu persatu. Demi ketertiban, agar kita mengikut kepada sunnah Nabi, syadidal haya'i wat tawadu. Nabi Muhammad ijajiangi ri essona Asineng, tahun gajah. 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Makkadai anre gurutta, engka 12 passaleng, narekko engkaki paddibola, insya Allah, idi'na tau salama lino ahera. Agaro 15, limi rokonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tasauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam ini, Bapak Ibu, ada lima. Aga pale enneng? Rokonna teppe'e. An tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa syahrihi wa qadrihi. Rukun iman ada enam. Lima ditambah enam? Cella mana biasa ka matematikana. Lima ditambah enam, 11. Aga nagennaka 12? Hablum minan nas. Makanja assisumpungenna padanna rupa tau, makanja rokona sellenna, makanja rokona teppe'na, insya Allah. Idi'na tau lolongengngi laba ri lino mopa ri ahera. De'to gaga de'na sewara sideppe. Makkeda hadde'sa Nabitta, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasira rahimahu." Niga naseng macinna ulampeang umuru'na, niga naseng macinna usimpoi addalle'na, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau. Ibu, aja lalo ga de'na siattireng, de'na siannureng abeli bola, de'na siattireng siakkantorokeng. De' sure matu mappasilolongeng. Jaji Nabi Muhammad essona Asineng. Kenapa kelahiran Nabi Muhammad disebut tahun gajah? Pas Nabi lahir, tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha mengendarai Ka'bah, berkehendak menghancurkan Ka'bah, tapi tidak berhasil. Degaga cekenganna mi e. Matakkoni sa lima kutiru. Tapi tidak berhasil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Gajah yang begitu besar tidak bisa menghancurkan Ka'bah. Karena Allah mengutus burung ababil dilengkapi dengan senjata kerikil dari neraka Sijil. Gajah yang begitu besar dilempari dengan kerikil, faja'alahum ka'asfim ma'kul, bagaikan daun dimakan ulat berlubang. Jaji Nabi Muhammad yalenni aseng ri nenena Muhammad. Ibu, Nabitta tu ritellai Muhammad, yalengngi aseng ri nenena. Tapi itane Sitti Aminah, wettunna itampu Nabi Muhammad, mappammula uleng pertama didatangi oleh beberapa nabi. Siaga rupanna nabi, malaikat yang mendatangi Sitti Aminah. Semua berpesan, "Eh Aminah, alengngi matu asemmu anak-anakmu Muhammad." Wettuero depaga ritella Muhammad. Aga bettuanna Muhammad? Terpuji. Siddi pappaseng makkeda narekko engka anakta orowane, alengngi pammulang aseng Muhammad, yareggi Ahmad. Makkeda magi pale paccarame degaga Muhammad Usman. Makkotosi ro nalengngi tomatoae. Iya mo risukkuruki apa termasuk mui Khalifah Utsman bin Affan. Narekko oroane Muhammad atau Ahmad atau Abduh, iko narekko makkunrai alengngi pammulang aseng Siti, yareggi Nur, pammulang aseng sunna Nabi. Jadi asenna tu Nabitta Muhammad terpuji. Tapi sipa'na Nabitta Ahmad. Narekko lisuki matu bola tudangetta, yalai potolotta yoki lapaleng arana Ahmad. Alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Ahmad mabbentu'i to massempajang. Nabitta Muhammad terpuji, nika sipa' keseharianna sempajang. Nigi-nigi tau riaseng Muhammad, na de nassempajang, suroi tolai asenna. Sisale asenna sibawa pangkaukenna. Ibu, detto gaga lakkainna yaseng Muhammad de nassempajang. Ahmad sifat salat, magi nattetto tu ko massempajangngi, ikasiwiangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiwiangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiwiangi uwaina Puang Allah Ta'ala. Magi natudang mattahayya, ikasiwiangi tanana Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna engka kampo cedde-cedde, bembang sitanae, tabbakka sitanae, okko tu kampongnge makurangngi tau melo tudang mattahayya massempajang. Uppanna-uppanna engka kampo tami wettu sempajangnge, de managato bukkai Masjid Ar-Rahman, madosa siwanuai tauwe. Ibu? Tapi insya Allah masigitta itu ritabukkai. Barangkali masih segar dalam ingatan kita kejadian beberapa tahun yang lalu di Kecamatan Pancalautang. Napajjalloi anginna Puang Allah Ta'ala. Aga passabareng? Rupanya ada orang kaya dari Samarinda, lisui kampong mabbangung masigi. Aga naseng ustaz pole Sengkang, makkeda siapa yang membangun masjid ini? Wite masigitta iye de nasukku, dega onro ajjenekenna, degaga pegawai sara'na. Aga mama tu labaki lisu kampotta, na de nonro to mabbere jama, madosa siwanui tauwe. We, kajadiang tongeng mani. Lisu nangnge passompae pura mabbangung masigi e. Masigi e, nala mani to attorang semme yase, nabbua ilawa bembe yawa. Nauzubillah, napajjalloi anginna Puang Allah Ta'ala. Masih ingat, Ibu? Dua bada bola juseppu pura maneng nalengkang anging. Majjallo anginna Puang Allah Ta'ala, nasaba de nassempajang tokko ri kampongnge. Jadi hati-hati. Makkeda Pak Ustaz, to melo haje massempajang, nekia marekkai baca korangnge. Nasaba baca-baca korang maneng tu ilalengnge. Loni mabbere jama okko masigi e Ar-Rahman. Apa okko tu masigi e engka ritella iman mewakilkan narekko marekkai bacai. Tapi itu sempajangnge mega tu baca-baca korang nekia hukunna sunna. Neka iya waji e tu baca-bacana sempajangnge harus berbahasa Al-Quran. Yang pertama takbir. Allahu Akbar. De nawedding pabbicara Malaju makkada Allah Maha Besar. De nawedding pabbicara Ogi makkada maloppo ledde Puang Allah Ta'ala. Harus berbahasa Al-Quran. Bagi laki-laki direngkangkan jari. Aja sita makku limatta e. Pakke nappa yakko riwandu cilitta. Allahu Akbar. Bagi perempuan cukup menarik di depan Jabal Nur, Jabal Sur. Bersedekap namanya ini. Mega rupanna tu bersedekap. Ada orang yang menyimpan di jantungnya bahwa hati-hati, ada pemberian Allah gratis yang selalu berdenyut siang malam. Apabila itu berhenti, maka bergantilah nama kita mayat atau mayit. Ada orang menyimpan di pusarnya. Ini yang mayoritas. Jaga isi perut. Jangan sembarang isi. Ada orang menyimpan di kemaluannya. Banyak orang yang masuk kubur gara-gara tidak bagus istinjanya. Kega na cocok, Pak Ustadz? Cocok maneng. Iya muridi na cocok tu de nassempajang. Bacaan wajib yang kedua, yaitu surah Al-Fatihah. Harus berbahasa Arab. Iko de tittangi Al-Fatihah, alhamdu, lettu cappa'na. Ya. Alhamdulillah, harus masuk bismillah. Biasa tu mega tau yang kalinga mangaji, mudah-mudahan pada pengajian tania apa to. Biasa tu mega tassala, terutama ri tujunna surah Al-Fatihah. Ya, ghairil mago. Mega biasa de mi Pak Guru, bukan qalqalah di situ. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim. Tapi yang paling banyak, ghairil mago, mago dubi. Ya, bukan qalqalah. Yang dimaksud dengan qalqalah pantulan. Tidak ada pantulan. Mak, mak. Bacaan yang wajib. Yang ketiga yaitu syahadat. Yang keempat salawat. Yang kelima salam. Taruh, Bu, baca-bacana. Jadi itu maksud sempajangnge. Bacaan harus berbahasa Al-Quran, takbir, Allahu Akbar, surah Al-Fatihah, alhamdulillah tu cappa'na. Itu panguppu itu sunnah maneng mi. Maka de Pak Ustadz, de sisa jega kasi wapala surah-surah pendek. Ya bawa naro surah Al-Fatihah, tapakkoli yang kedua. Siddi tala baca wajib, siddi tala panguppu. Tapi liwet toni narekko de tapalai. Surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq. Umma Salamah binti hadir. Bacaan yang terakhir salam. Assalamualaikum warahmatullah. Di sini juga banyak kesalahan kita temukan. Wattunna mabbere selleng tauwe. Ya. Mana yang betul, Pak Ustadz? Di sini kita yang mengucap. Pada saat pandangan lurus ke depan. Assalamualaikum warahmatullah. Baru dipalingkan. Yang dilihat Bapak Ibu cuma iya salengkae. Aja na to gilis mabela, mega ladde irita. Kesalahan yang paling fatal, kebiasa makkue, tapi diga hukum Ar-Rahman. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, ini tidak ada dasarnya. Biasa engka ko soppu tana magi tabukkai waro tangan kanan, maka di supaya tabukkai babanna suruga. Tangan kiri, supaya tabukkai babanna neraka. Tidak ada dasarnya. Umma Salamah binti hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Bagaimana akhlak Nabi? Nabitta de bajakki pada. Wettunna immanareng ko Sitti Aminah, siruntu Sitti Aminah pada-padanna makkunrai makkedai, "E Aminah, maga aga tu perasaanmu wettunna mimmanakang Muhammad?" Makkeda Sitti Aminah, "Wasengngi naseng manyameng wettunna de wattampu, liwe'piha nyamenna wettunna wattampureng Muhammad." Ibu, rupanya Sitti Aminah engka paddoangeng ikiringengngi okko Puang Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Jibrilu, engka tu makkunraie ri lino ritella Sitti Aminah, dia sedang mengandung kekasihku Muhammad. Suroi naseng baca kapitu ye. Tungke-tungke purana massempajang parellu." Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi baca kapitu purana massempajang parellu, mallolongengngi tellu palomo-lomo lao ri sesena makkunrai monro darae. Jadi engkalingai, iyaro macinna-cinna mimmana. Iko de' tamacinna memmana toki-oki moi, tapagguru ko bolata tauwe. Aga bacana? Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi tu baca yakkapitu, pura massempajang parellu, mabelai pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Yang kedua, nigi-nigi baca kapitu ri sesena makkunraie, mabelai pole riasengnge aloccoreng. Aga asal aloccoreng, sudah 7 bulan, tiba-tiba menghilang. Nigi-nigi baca ri sesena makkunrai kapitu, malomo mimmana pada toa lomona Sitti Aminah. Maga lomona Sitti Aminah wettunna nimanaka Nabi Muhammad, pappadami ko massemmengngi massu Nabi Muhammad. Ibu, biasa ki runtu makkunrai mimmana apa kue? Oh, de' nengka. Tacatatni aga paddoangenna. U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Tapi manyameng mo matu engkai YouTube, channel YouTube e. Tinggal klik Usman Bora SPDI. Tamani matu e. Ingerrangi matu ketua panitia, mallupa gami malengi pante passotinge. Pole Rappeng. Dia meliput acara kita dan insya Allah naik di HP, tinggal kita putar. Saya ulangi kembali, u'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan, iri dan dengki. Ibaca, Ibu, purata massempajang. Engka to paddoangenna Nabi Yunus, narekko meloki malomo mimmana. Wettunna to majjenne pada saat membasuh siku, tangan sampai siku. Ada air jatuh dari siku, tangkap airnya, disapukan di pusar, ibaca makkeda, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Insya Allah, malomoki mimmana. Makkeda de'ga gaga untuk oroane Pak Ustad. Nah, kalinga urane. Engka mato pabbura lomo untuk uranewe. Iyaro nangnge duae paddoangeng untuk makkunrai. Pekko tosi paddoangenna narekko oroane, engkalingi bapak. Iko makkeda mamakna bapakna, samanna je useddingnge, macawe'ni, losakko meyolo mucelle-cellengi anakmu. Bapak, itu biasa ko bapak, de' nissengngi, lo tongeng celleng makkona madde e. Ah, nisseng mani bapak e. Wettunna manyameng siddi oroane, niatkan dalam hati makkeda, "Eh, Puang, panyamengekka anakku massu, pada toa nyamenna urasakang makkukkue." Magi natongeng. Tapi engka biasa jamaah makkeda, "Pak Ustad, purani ibaca itu u'iduha, pura toni ibaca itu la ilaha illa anta, pura toni nabaca ya bapakna turi marakka mupi mimmana." Iko makkui keadaanna e, bawa ke rumah sakit dioperasi. Selesai masalah. Umma Salamah binti hadir. Bagaimana Rasulullah sewaktu kecilnya, Nabitta wettunna baiccu tu, de' bajakki pada. 9 uleng umuru'na Nabitta. Tojoni, 3 uleng tojoni, 5 uleng umuru'na Nabi Muhammad larini. 5 uleng umuru'na Nabi Muhammad larini. 5 taung umuru Nabitta makkuliani, 5 taung. Gaga anakna ko 5 taung makkuliah. De'pa natama SD anatta idi. Tapi Nabi Muhammad 5 taung umuru'na makkuliah. Langsung diperkuliahkan oleh Allah di suatu PT peternakan kambing. Binatang yang paling susah diatur di dunia ini adalah kambing. Ita gare bembe'e. Biasa tu irenreng idi melo wattang, alena melo timureng. Sekejam-kejam serigala atau harimau bisa dibawa ke sirkus, diperintah oleh manusia. Tetapi kambing tidak bisa. Engka nengka Nabitta nasilellu bembe'na nadapi okko Ratu Karengnge. Apakah Nabi marah? Oh, Nabi tidak marah. Nasapi ulunna bembe'na makkeda, "Eh, bembe, iko posotona, iya purutona." Ibu. Oh, Ibu. Aja lalo gaga peddiri olokolo'e. Nasaba itu olokolo'e itu terri tu kasi dan bersikir kepada Allah. Meloki miti contona. Biasa koro kampokku kulo. Iya to massipika, emma'na to kulo. Iko bangi to ko asarai, engka toni tu asue mabbukka. Au. Biasa makkeda tauwe, manengka manasu mabbukka setangngi. Anjing tidak melihat setan, tapi dia berzikir kepada Allah pada saat dia mendengarkan azan. Dia mengungkapkan rasa syukurna. Aga naseng asue, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alani tarikan as-shalah." Makkeda asue, "Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka de wassempajang." Bennengnge tissengngi, Ibu, nulle kapang tarempenni. Ibu, makkeda tu ridi malah makkunrai yolli. Makkunrai tomi mega. Ada empat yang kita harus pelihara, Ibu, kalau kita mau memilih pintu surga. Apakah itu? Rasulullah bersabda, "Idza shallati mar'atu khamsaha wa zammat syahraha wa hafidat farjaha wa ta'at zawjaha qilaha udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Narekko makanjani sempajang lima wettunna siddi makkunrai, nawaja toni inra puasana, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna, udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta. Suroni tama makkunrai bangsana na iye, tama laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Pakanjaki sempajatta, Ibu. Waja inra puasata. Tapi mega ji wita makkunrai ko attu abbottingengngi. De na nassempajang loro. Sibuk i micawa majjempu. De nassempajang assara, nasaba losi mapparaola botting. De nassempajang mangaribi, cakkaruddui pasibu majjama. Iya mana natalinga, subuh mani. Makkeda Allah manrasani, de nawassempajang loro, de nawassempajang assara mangaribi. Makkedai appona, "Pasijama'ni Aji, engka tu kuengka." De nawedding pasijama, Ibu. Mappasijemmu mani asenna ko makkoi. Karena ada memang salat yang tertentu yang bisa dijama kasar, dijama takdim. Iko makkoi lalenna, Bu, engka ritella mengkasar salat, mengqada salat. Yasengnge mengqada salat, mappaselle sempajang. Puraki massempajang loro, kita merasa banyak sekali sudah salat luhur kita buang, kita abaikan, tolosi massempajang makkuling-kuling, mengqada salat asenna. Bagaimana akhlak Nabi kepada istrinya? Weh, tania pato Nabitta. Pada-pada nangnge Nabitta, alena mato sessai pakeanna, alena mato jai narekko kapei. Ibu, biasa mato majjai-jai bapakna? Biasa, biasa ladde tu majjai bapak e. Makkeda ibu e ma bapakna, takkala ko majjai, engka to mujai he. Apa iko mato gatteng napettuanni. Umma Salam labbingki hadir. Nabi Muhammad, makkeda Nabitta, "Jangan lukai fisik istrimu, sentuh perasaannya." Engka nengka Nabitta melo i minung kopi narekko bahasa kita. Yabbuarenni kopi okko benena ritellae Khadijah. Nallupai mani kasi Sitti Khadijah. Nasengngi golla kessi. Pejje pale. Ibu. We, nallupai Sitti Khadijah. Nasengngi golla kessi pejje pale nataro pitu sinru. Wettunna ninu Nabi Muhammad, caggiri-giri nappakkua gara. Makkedai Sitti Khadijah, "Maga tu kopikku, surang Puang Allah Ta'ala, macenning moga tu?" Apa kata Rasulullah? "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini segelas kita berdua." Weh, kanja paga. Ninungi Khadijah, weh, garap paga. Makkeda Khadijah, "Weh, surang Puang Allah Ta'ala, addampengka naseng, waseng itu golla kessi." Ibu, coba-coba gare matu ko bapakna. Taro memang ni pitu sinru pejje. Nulle kapang naggoloni bapak e taro gola kassi e, sinjokna gola kassi e. Nabi Muhammad tidak, dia sangat menyayangi istrinya. Berkata Rasulullah, narekko lolongekko orowane makuttu massempajang, percikkan air di matanya. Iko lolongekki orowane turu lele mopi maggande janda. Engka paddoang ibu e. De nami massempajang, alaki wekko kacae, tabacangngi surah Yasin, surah Al-Waqiah 88, faraihun wa raihanun wa jannatun naim. Napala ibu iyolo. Pinungengngi, insya Allah matinulu massempajang. Iyatosi narekko bapakna maraji massempajang, ibuna makuttu, makkeda Nabi Muhammad, pukul dia, tapi jangan lukai fisiknya. Contohna, bapak, sapu tangan mi pake bampa-bampangi beneta. Apa mega to tu oroane maringeng-ringeng lima. Moto i anakna ko SMP makkeda, "Mama, makatona je tu ele'mu pura mammera pipi ka ijo-ijoang." Makkeda emma'na, "Tania je mera pipi e, bapakmu jagguru ka wenni." Iya to oroane tammammukka. Bapak, iko engka makkunretta makuttu massempajang, pukul dia dengan sapu tangan. Mama'na oto ko massempajang. Oto ko. Tidak boleh terangkat ini. Ini ajaran Rasulullah, harus diimpitkan. Oto ki massempajang e. Oto ki massempajang. Salat yang paling afdal, yang paling utama, yang paling susah dilakukan oleh umat muslim, yaitu salat subuh. Tapi makkedai Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona subuh, Ibu, malolongki appalang masero loppo lino lolong lise. Makkeda, "Pak Ustaz, engka toje haddese makkeda, idi makkunrai masero lebbi ko bolata massempajang." Lanjutan hadis ini perlu dilihat wanita jenis mana. Kalau wanitanya super sibuk, okkoni bolata massempajang. Kegi asa super sibuk? Akkaduai mimmana ri lalenna sitaungnge. Bulan Januari nia, bulan Desember mimmana si. Iko makkoyo koni bolata massempajang. Yang kedua, tamunya keluar masuk. Biasa mattelepon, maddekke mana ko cilinna. Iko makkoye, okkoni bolata massempajang. Tapi narekko dega marigagaki, okkoni masigi'e mabbere jama, Ibu. Salati jam'ati min salatil fahsi bi isyrina darajat. Perbandingan salat sendiri di rumah dengan salat di masjid. Kalau di rumah 1 derajat, belum tentu. Di masjid 27 derajat, sudah pasti. Kenapa sudah pasti? Ada imam yang bagus bacaannya, ada imam yang selalu mengingatkan kita. Apalagi makkeda Nabi Muhammad, "La salati bi jaril masjidi illa fil masjidi." De nasukku sempajanna siddi rupa tau macawe bolana okko masigi'e, sangadinna okkopi masigi'e mabbere jama. Iti bapak e. Dena kasi nulle jokka lompi ko masigi'e. Ini yasengnge taggattung pulana atinna ko masigi'e. Mega saja tau ko bami onrano kare, lorosi, assarasi, tapi dena sempajang. Umma Salma biki hadir. Yang terakhir dari ceramah ini, Nabi Muhammad 63 taung umuru'na, jarang namalasa Nabitta. Jadi tangkalingai, nyulle tu kapang mega ko pallasangnge. Nabi Muhammad 63 taung umuru'na, jarang nakanne lasa Nabi Muhammad. Apa kuncinya? Yang pertama, Nabi Muhammad, dia menjaga pola makan. Iyapa namanre Nabi Muhammad narekko maliwasengngi, paje manre wettunna de namesso, iyapui di cedde-cedde manre siki. Cedde-cedde manre siki. Iyapa to paja manre narekko malambaki pusita. Magi tana sipulung lasai. Ibu, kalau kita sudah berumur 40 atau 30 atau 50, perbanyak puasa Senin Kamis. Kenapa puasa sunnah Senin? Memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad. Mengapa puasa hari Kamis? Memperingati penyetoran amal kita dalam satu minggu. Insya Allah sehat pappenedding. Kenapa Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Nigi-nigi tau cede-cede mapeddi cekkonna, mapeddi toni ulunna, mapeddi toni lakkenna. Nulle kapang talliwa sekke'i. Dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Jaji itu patelloi pasidekka maneng. Yanre maneng matu abbarakka. Berapa banyak orang berteriak dalam kubur, "Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Aga naseng ero ko Al-Qurangnge, makkeda, "E Puang, dega nawedding to lisu cinampa okko lino." Niga to gora makkoro, Bu, to mate. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E, kenro kaji monro ko lino?" Makkeda, "Okko loka-lokae." "Kega tujunna bolamu?" "E, sideppena masigi Ar-Rahman." Makkeda, "Iko natu tau, iko tona maloppo bacamu, iko tona makurang sumbangammu." Contoh mi, contoh. Kenapa dia mau kembali? Melo lisu beramal saleh, melo lisu bersedekah. Jadi assidekkaki, sininna engkae bawa tello koe, mancaji manengi passidekka. Amin ya rabbal alamin. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad menjauhi penyakit hati. Nigi-nigi to pallasang, apeddini benre'na, apeddini lakkenna, nulle kapang peddi ati. Apa engka tong atu tauwe engka maneng je nabolai, iya tona peddi ati, iya tona magala masiri ati, iya tona magala makeddo ati. Makkeda, "Pak Ustaz, berbeda-beda gero peddi ati, siri ati, keddo ati?" Beda. Iko peddi ati, Ibu, namoji cokinna nacerito, manengka mana coki turi manre bale tongko i. Paccecereng, itu siku siri ati. Tauwe botting alena caccai. Loka mabbere nasihat pernikahan. Nobbi kasi di Ibu Aji makkeda, "Pak Ustaz, omi jolo ibiciki," makkeda, "Aga Bu Aji?" Makkeda, "Iti jolo bottingnge, botting orani matanre, botting makkunrai mapance." Aga jawabanna oleng makkeda, "Bu Aji, iya tomi tu de nasittanre narekko tettongngi, narekko matinroi matu sittanreni." Makkeda to Pak Ustaz, tauwe botting alena caccai, masiri ati, itu siko makeddo ati de miatoro. Makkeda Pu Imang, samanna je seddi surah Al-Fatihah, tamelo malampe-lampe cede. Makkeda iko pole mancaji imangnge. Ah, makeddo ati, melo yatoro. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad setiap hari membaca Al-Quran. Ini barangkali oleh-oleh yang kita bisa bawa pulang, Ibu. Jaga pola makan, terutama dari halal atau haram. Jadi gini, itu maddappa tello depa nayaleng kasiapang. Ah, hati-hati. Jaga pola makan, jauhi penyakit hati, rajin-rajin bersedekah, rajin membaca Al-Quran. Nasaba sininna tu akorangnge 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Hurupu'na tu korangnge, Ibu, 1.027.000 hurupu. Narekko de to mateppe tabila-bila ni matu ko lisu ki bolata. Itu korangnge ipammulai sibawa huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim, diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko sambungi ba sibawa sing, maka dibacana ba'ats. Nigi-nigi to mappunnai anak betta. Manengka manana anak bettana, dipangajari tanangkalinga, nangkalingi tammalaku-laku, tanranna anak macilaka. Ale konni Juma'i, tariwai. Ibarru-barrungi sare'na, ibacangi paddoangeng makkada, "Allahumma fahkinna fid din wa allimna ta'wilahu." Tapalani. "Allahumma fahkinna fid din wa allimna ta'wilahu." Itu siruntunang ko bapakna mabetta, paraihun, warayanun, wa jannatun naim. Itu situnang pabbura ko malomoki mimmana, "U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi." Saya akan turun ke bawah untuk berdoa. Jadi ada gak cuma dapat? Sebelum saya berdoa. Jadi purapi matu pammulai magata tello, nappa tacabut to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Tuana Pak Ustaz itu. Ya, hati-hati Bapak Ibu.